Napatag ti Pag-ibig Fund gaputasaan lang nga para iti housing loan ti pakaaramatan ti savings ti may sa miyembro. Maaraman matlang daytoy kadagiti emerhensya kenda dumapay. Malalukoy ti amin ang workforce nga agbalin ang miyembro tapno maka-avail iti benepisyo ti Pag-ibig Fund. Report manipod kani Jezreel Kate Lapizar. Iyaw awis ti Pag-ibig Fund kadagiti mangmangged ken daddu mga earning groups iti syudad ti Baguio, probinsya ti Benguet ken Mountain Province nga agmiyembro da iti ahensya tapno maka-avail da iti nagduduma a benepisyo nga ipapaayda. Ni Manang Zenedith, 30 atawanan ang miyembro ti Pag-ibig Fund na panaknakan na adakkel ti maitulong daytoy iti biyag na. Kinunana ang napasaya at ti biyag na gapu kadagiti loans nga in-avail na kas member. It has changed for the better because financially speaking, kung tight ang budget, you can borrow from your own savings. It helps a lot kasi very convenient, naka-ATM na. Gone were the days that you have to come here to file a loan, to get the proceeds. This time, you can do it online. So, malaking tulong. Iti datos ti ahensya iti December 2025 at dan iti nasurok 116,000 ti miyembro ti Pag-ibig Fund iti syudad ti Baguio, probinsya ti Benguet ken Mountain Province. Nabababa daytoy no idilig iti target da a 120,000. Aside from yung mga nasa private at saka nasa government, they are mandatorily covered. As well as yung mga other earning groups po na tinatawag natin. So we have yung mga transport groups, yung mga market vendors po natin. They are also covered by Pag-ibig Fund. So yun po yung ina-encourage po sana namin na lahat po ng mga other earning groups ay mag-register po with Pag-ibig Fund. Inlawlawag na adagiti maibaybayad a contribution tunggal bulan ket maibilang a savings ti miyembro nga agin interes. 200 pesos ti mandatory a contribution ti may sa Pag-ibig Fund member tunggal bulan. Saan nakasapulan nga agbayad ti backlog dagiti individual payer as saan ang nakabayad iti mano a bulan. Ngem kasapulan nga abayadan dagiti employer ti backlog da kadagiti empleyado da. Agpa-activate mo ti account dagiti nabayag as saan ang nakapagbayad. Aside from dun sa savings, meron din naman po tayong loans na tinatawag. So we have short-term loans. Under our short-term loan program, meron po tayong multipurpose loan at saka calamity loan. Ang naloloan po ng kada miyembro dito is 90% of the total savings po natin. Kabayatan na aw-awisan da dagiti miyembro nga ag-upgrade iti savings da. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.